Bwari. Eh. Ngocha onde okoba. Tokoba ki? Eh, lunch kwani torisa nga bia. Lunch eki nki okori? Kwani eki nki okori lunch? Tinkweti omosi? Buna kwang'a omosiri nigo noro okomberera lunch. Oywo ng'a nigo gaki. Akomenta kere. Ah, onye nkende tiga nkwe avocado eye bono. Naende okobutora nchore. Ochore? Eh. Ochore ase ki? Okobutora eria Yaba nka bono naye okoira. enkong'u. Moche ebinto obwate bono. Ah, ah, ah. Bwata Kora iga, avocado. kora iga. Ah. No, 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 no. Eh. Eye ntaete. Bwata. Eh. Bono tokobwata engokoa. Ngomenta ore. Ah, bwa. Ngomenta ore ose. Yekaria avocado. Bono ase eng'encho ebwate entetere. Okate Alafu- nene nere gose nentetere. Sawa, sawa, wanteirie nero ranchi. Ng'aki tata akoba. Tata tariete ekiongo mara koba bono are buya, oria are buya. Otakoboria lunch. Kwani nabo goita tata iga? Namoita naki? Omonto okonywa amarwa airwe ekiongo korwa maragoba ake bono. Ah, gose nabanarete. Bono aye ntoyo ogo. Aya inche tori kong'ura mosara, kwani inche igo, nki nkore? Inche torochi oninche kwa. Mm. Bono ebi ago nabio nkoirera tata. Aya. Eh. Aya aya nimanyete otagete korika rioki Yaya, kwa. omanyete naye kware gotobanga. Isaneka, isaneka Naye ero kwange lunch yao. gotobanga. Isaneka na lunch yao aye. Otiga gaki ngokora ng'a komenta. Mm. Lakini naende kari ng'a bono. Mm. Omanyete tata gaki naenda mwabe ebisiba, gaki anto nabang'iti. Lakini enchara ya Nyasaye ime yatokorire Anto nonya. nabang'iti. Ninki kwani kwachia korira lunch ororo? Mwabande, Ayio mwabande naye. mwabande lunch. Egeteri kebwate omosori oetete igoro iga, Mm. aa monto atakoe. Ah. Ense eye. Tingweti omosi rende, aka asante. Aria niang'o? Ng'aki erisasi ng'ai kwarusia? Eh? Ng'ai kwarusia avocado? Nasaba. Bwari! Connection Nasaba kera ase. korwa connection ki? Ng'aki o- Yaani aya bono aye ngokoe go- go- kwa Aya. avocado kwamanya gochaka connection Narora kera ase. Bono narora. gwachakire bono Tari otete koramina twomane nare, taiyo? tari Bono koramina otete nare. twomane. Ngogocha Omanyete nare. nase eng'encho ekwerende etaiyo, obosie botaiyo naki nta na nakoera iga. Ah, ching'eni chio nachio okoiyeka tori rioka. Ng'eni ki? Ching'ende chiria chiarenge oo ne. Ching'ende nchiyo na obosie botaiyo. Ng'ende chiria mama aretwe ore mama arenge konchachete. Chiria nachi tokoiyeka buna chire egento nkeigo ng'a togosimeka tokoiyeka nabo ngocha kogora Mokoiyeka na ching'ao. mono nagende oyeke. Ching'ao ngocha kogora Nonya nagende tosimeke. oyeke. Inche Shida tari nakoire ng'a lunch. okoiyeka. Shida ninki? Nkogora ndete. Genda ogore orete oyeke. Aye okoiyeka. Bwari naki bono kwaba iga. Nki naba? Waa. Tinkweti lunch? Lani mbwate naye togoka ng'a ne chinga iga. Plan ki? Aro roche Nagotebia. buna twatakeire iga baka tokoria emesi na avocado lunch nki eke bono? No, omanyete ng'aki nagotebia. Eh. Plan mbwate. Plan ki eye? Nagotebia nkorigereria kunde egasi. Ng'ang'o? Yaya tu. Yaani korwa ewiki eria ende gwagachagete nkorigereria ore Ah, egasi mochie aye. mono nanyorete nomokora. Egasi eyio njanya goika. Oyo nomokora oria natiganete. Ah. Nigo ngotebia bono. Mm. Omwana twagenda nere, Mm. naende nabwate omodosi oye ore Mombasa. Inche bono nkoenda karigia emesigo ya ekigu na echituraki, inche nanyebanga, chibesa chiane chigosoa kera ewiki. Konya kwe konya kwe kwekora aye igo okagete na Kwari kwarachangamuka Konya gwe ake. inche omanyete tingochangamukia, tingogokera mokamomura ntaramorora. Lazima amorore manye komo bono ogochaka gontebia nchangamukere egento getaiyo. Mokamomura nagotebia tinkoranyora egasi mara komorenda. Yaya. Ogotaka korora mokamomura ntaranyora gasi. Bono egento orakore abwo, mambia buna okogenda echiro, okogora ching'ende gaki ogocha komenta esati eyemo, omanyete interview Ebi nechire nabio kare. ebinto orengereretie aye ase ore. interview Onye ngocha gokogora kogenda. yaya, genda origie ebesa yago Ogocha ogende kondorera. echiro aa, rigia ebesa yago ogende echiro oigorere chianga. Nyamikono mieng'e Etari gaki gasi bwari. yaya. Eyemo yoka. Aa. Igo bono Gasi ngotebie tindi plan gokora. ngonyetumekera, eywo bono buna egocha iga. Omanye bantebi ng'etayarisie buna nkoba ready, na kogenda. Inche buna okorenta iga mambia, hallo, niebangete interview nakorire nakorire egasi naki? Rirorio nari nyorete egasi rahisi. Lakini twatakaire mono aro, egento tobwenerete gokora egento kia maana lakini. Otaka obo ngocha gotoita bono noche enchara eyo, enchara yoka ngocha gotoita ere naki tore Omanyete, abasinini. omanyete egento kiarenge, omonto omonto ocha korwa nsa aa, gwatira ng'ora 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 Yaani kwarora. bwekora, Yaya, bwekora. omanyete inche neri ng'a, project chiane nchire ase nomanyete yaani nchire working. Kwarorire, bwari mostata kari ng'a oro noro okong'a. Yaani tori gosoka nosoka. Tori goisaneka na gento nakoira Ase aye. gwatana ere rani. Karua. Enda. Omache omosacha buna Karua. omosacha. Karua tongara gari bosa baka omosie onde abase gotuguta gochia maate ayio. Tokora omwana ominto. Karua bono. Nkongechi ore Rende ngotebe, ngotebe, bono. Nkoenda ndabie maate aria onsi pi, sawa? Ntenene iga aria orobago gotira iga, orete aye bono amauga aria otonga tonge iga. Aye orabie? Ee. Aye? Ndi kwarabetirie omweri? Eh, rero aro Orabie aye? Rero ng'ebangete. Ngoika iga aria inche, serasini tinomaete, ere niya. Ngoika iga aria mbeke iga, gose bwate otaete egento geteneine iga straight okorora. Ng'ende iga aria ngebeke aye gogocha bono, tori onya korema. Aye otonge iga, minto emesa, gose bono bwari? Sawa aye, lakini ase ore, onye goikaransa gokorengereria iga naki tomenyete iga enchara, ntobwati nonya nkende. Ebinto ekero bire ase maeri, tokumia, ng'ai toranyekwane buna onde ataiyo. Ng'ana ki? Eh, naro kwabwate omonto oria ore goteria ekwaya, ngwana oria mbuya are. Yaani aye inche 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 oroche, yaani otagete tunye abankwana mbarenge ogocha kong'a iga. Oria omanyete gento namoroche, Eh. nabwate gento. Aba otagete nchere omonto obwate gento, tinchere omonto ntagete taibo? Bwari tata tomanyete eproject buna tobangete eye omanyete, Project ki? buna akoreta chinyinga chiago ndusie nke ndetere omonto nga yaani. Yaani echiana oganyererete, Echinde, tiga bono igo ngotebi igo. tindi gochianda mpaka orete omonto. Echiana oganyererete aye ochie ko koenana abwo bande taibo? Echi nkoreta nachi chikoira mama nyagetari chimoragerie, tari aye chigocha kogoenda Abwo aye goakanera kasoro teiyo, omonto. omanyete, omanyete naki nare gotebia, nkoreta omanyete bakoreta chiombe na echieri, inche bono Inche chieri. tindagotebia kwanza ngochiera ande omonto oywo, okobangera egento getaiyo. Ng'aki mwakore? Ntwakorete ki? Nkiaga. Inche nanya gokwana nere korwa riria. Bwari mbeke aye buya. Nkobeke buya nana ki naende otagete, nki otagete koigwa? Morori naki aratebe. Tari ng'a nkobori kera egento, inche yaya egento kere. Tindi gogotebia kera egento eki gekohappen ase obogima bwane. Ah, Aye eki gioka, ngontebia ore. eki gioka naki togokwanera. Yaya, kende nkeigo gokwana na inche igoro ya inche. Naki bono togokora. Kende nkeigo togokora. Bwari inche ngogokonya igaa. Nki ogonkonya? Omonto ominto noche buna atosete. Ah, inche kende nkeigo ogonkonya. Baba takoba igo. Ah, inche tiga ngende gochia kanya korengereria amang'ana ane. Nabo Aya ingo omogambi, inche aya iga nomogambi. agosinyire aya no o- Kenga nomogambi inde neri ng'a, Aya goteberera aya amang'ana. aye omanyete nkaga bobe, nkaga omanyete tomanyeti esikari na omosigari inde, abanto mbansigete. Gee, inche na emamba, ngocha mai, togenda gosaria moino, wazi wazi, ngogoteine, sambamba, abare kong'a eriende, omwana ebinto biang'eire komosinya rero, ase gaki avocado rangi na omosike gaki, omonto yaani tagokora nonye chibusi, lakini mpare aro, waa, bwari nere nasinyete. Inche ngomonyara rero aaha. Chionsi pi, ntonge ngotiga rinsari, bono chirakana ntorue chieka, bono inki nkogenda, mosoti nang'ete eplan gete, baas. Waraima. Tera nakora kodi. Action. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu Aye, wetu baba, ni wa rigereria. ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Suka gocha ning'o oboete, gwakosire bomura enchera obete, bwongwete mbwate amauta omoyo ase ebirengererio ong'ete, inche ngogotogia enchera orabete onge kerandi enchera ochongegete, chionkune enchore nkore esworogete ebundi yane mbandore mbandegete, koranchande na amaiso lakini aye ong'unete mpaka omoyo. Rora tinsamora kwa omonto omonyene aminyokia ng'ake omoro, toende nkoire gusii rero ngworokie emate tokore kerero. Tokari baba, moiseke oyo tokari baba, Tokari baba. tokari baba, moiseke oyo tokari baba. Noraita. Noraita. Obongo bwabo nobwate. Noraita. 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 Eng'ina gaki noraita. Kong'eire emechando. Kera ase ngogenda Enda naye ndoche. Amakori manyete nke.